No. Ach, da litt da wen. Skirinas mangenas vere nivo. A veno, veno pre. Nas vere nivo udi. A veno, veno pre. Asunto del te jutitu me. Nas vere nivo, taj si te kerde ma vero. Odel te žuti, tu me zdílali, nen co maj buďe i netaveno pre, kera v reakcia palpále pi chrapunka, ke najma páčala chrapunka tar, najma páčala tar, najla tar feri teat koziame, taj te kuškerelame, te ďala aziame i chrapunka, keren maj butaj len žuti, tu mo svunto del, te šuneli luma koni chrapunka. Bachtále te ja ven, zdíla linžanet, plis. Keren tajlen. Odel te žutí, tu me taj svunto Mária. Reakcia, kera palpále pichra punka. Keren tajlen žutí, tu model. Najame páča latar. A v riadko zi amáru trajo. De čiža na mír kuškerel ma ich rapunka. Keren tajlen žutí tu mo svunto del. Keren tajlen. Zdílali nen te šajdi keli luma žutí tu mo svunto delo. Roho so potíka di chrapunka. Na jame páča latar. Keren tajlen. O svunto del te žutí, tu me taj svunto Mária mu redí vákon, so a vilano pre. Ta ven bachtále, o del te žutí, tu me. Keren, keren, taj len. No o svunto del te žutí, tu me ta ven saste taj bachtále, keby kadejko preášol. Koči žanel ma kosim, mesi mi kirešan da jostrava lejoškoski romni. Kera v reakcia palpále pi chrapunka. Chrapunka! Anda soš či des ma páča, chrapunka. Aj solem tutar chrapunka, taj či des ma páča. Va cokam jes chrapunka, ti intrego historia. Sar si, hotávri ta naprej tu chrapunka. Pušav tutar. Soman ges mandar, taj či des ma páča, taj atko zisma. Anda sos chrapunka, aj somelem tutar kodola svuntonia Mária, taj olánco. Aj sositu tie pralesa, ande kodoha misma, ande chrapunka. So? Ande sos chrapunka, ha misma, ande tajátko zisma. Namenti o svunto del, taj svunto Mária, la čen stachovaki chrapunka. So godiki vánismange, tajátko zisma. Sa o svunto del prej tutešol ležande trinkur, keho te natrajis. O hýro ta vel, hod mu ulasi chrapunka. Chrapunka aj mír, či des ma páča. Mír, kam je stanavande ti intrego upínia chrapunka, čorrej pustula to, púrej a smášonej. Kam jes? Ludra púrej, kam jes? Taj prejman devas keres chrapunka, kurva šágura. Šaj kereso, kam ješ či žutis, či kadejte me rapte žutis, ka na týlek po šejro torďosa, te na kecavici gni sal. Kecavici gni, majdin ti chrapunka anglá, tu te šilav, ta ja tunči šaj vor bispe avra, ho če žuvli sal tu. Ke čísal žuvli, čísal mursal, že ne soj murš, muršou rosal, Anda sos chrapunka kuškeresma, anda mu robud mišti mosoli kerdem tu andi Kanada. Sa o taj likroustu, taj pirovstu sakale doktora, taj doustu akar so so trubu jastu. Chrapunka šun so penavtuke, kana avila so bánu andi Kanada. Nás lešči piletenka tebi šaveltuke, taj manglas mandar de šupán šela, dolára ho te davle sun žule, taj demle skaki kolia. Žane svitu. Telel prejla dešu pánšela. Taj čidal ležadis. No šun sope naftuke chrapunka.
Murre de chupanche la dolara. So pochin da spartu te chorrom. Pilechenka, mangaftu te bishavesle. Shundal so penaftu ke hrapunka. Tai te na bishavesale. Me me ya pabaru pre tu kate angla svunto deil. Shundal so penaftu ke. Merafte na me me ya pabaru pre tu te. Tai atunci ja ne sakosim. Paso žal tu ke vlastne chrapunia. Andasos. Penčak mange pasos. Tai hamis manande. Andasos chrapunka čorrej pustia muterdej. Sao? Kadojo ke se ne to soli kroustu andi Kanada. Sao? Tai pireustu sakale doktora. Tai piravoustu ke cigaret laso či pe cigaret lanastu. Sao? Ja teile sendi, hindei muterdei. Sigo teileja. Teileja tai mahamin tutuande. Teileja frischen, pakad olive. Sigo honem teileja. Hrapunka, ai bisterdal. Bisterdal hrapunka, kam este penaftu sa avri. Prejma vas keres kurva šagura. Bister dal chrapunka kotra i jastu. O holub. Andaj ostrava o rumungro kanaj finomo sa salas. Sao? Taj pene sa smange. Najmači sos kotra jo le finomo sa. Si te žaftar kakale sa las kajma. Sao? Pušaftutar. Pušaftutar chrapunka. Makerin ke te vorbi nama i žungale vorbi ke la žama polive anglaj rom. Ho te vorbi nav. Hrapunka taj teile šukares rande tu par mande. Teileža sendi, teileža sigo. Teileža sendi pa mu rolive. Teileža sendi hindej. Ta je šun so penav tuke hrapunka. A di izmara a ti andej kjerdele bolti. De te hara. Me me jažo ukinav. Taj te nas me me ja pabare u angla tu. Angla svunto del. Te inke jo karle sama ande čo mu ta jat kozi sama. Šundal so penav tuke. De ma pača hrapunja. Či si mande čo drom, či tu ande mu rodrom. De ma pača. Taj maj buđe si hrapunka angla me sar pala me. Maj peresa ando vast. Peresa ando vast. Te merav žide te hara, visara vesa ostrava. Te na sitero veltu i mulani či rikli hrapunka. Šundal so penav tuke. Šundal. Mure de šupan šela dolara. Teile te bišaves. Honem te bišaves mure de šupan šela dolara. Šundal so penav tuke. Te žaste čo uresva te duho do sodentu. Ho te bišaves let mure louve. Me ik mi štoj tu sa. Ke te merafte na me ja pabaru pre tute. Taj čila žastu. Paťo na svalo pralo u rovorbis. Hod pej dializi pirel. Aj kalal hod na svalo i hod očorro na svali moj les. Mirki vani sleske kodo. So či daras ede i vlestar hrapunka? Či daras? Kaki vani sležej nenge u nas ulimo? Ake ledva tra ispi luma? Aj trubu sa sle svunto nede i vleste ruđis. Ho te na leltu te deltu sa stimo. Taj te ingeditu ke će binura. Kod otrobu sa ste keres. Na te jatko zi sle žejnen. Ti sta i ve ima gaba. So? Ta jatko zi ste na svale prales naj naštikerel pa kodo kapi dializa pirel. Naštikerel pa kodo. Ka na svaloj, de na izede je vleske o čorro nasvalimo najles. Najles o čorro nasvalimo, ka penesa sud pego u jajles o čorro nasvalimo. Najles, de maj buđe si janglame sar palame, ka do me penaftuke, hrapunka žanesma. Andamaro bud mi štimo, soli krasa stu andi Kanada. Kez diste jatko zisame, te kuškere same, prasamo te mares. Aj ka na kadej žal tuke hrapunka, so starčilal šoha o telefono, taj te penes mange.
Шей, како пей ласпе, како пей ласпе? Тај те ворби сманцава, те ви точиска, а тјо прал? Тај те ворби сте пралеса? Де наход те јатко зи саме тај те рове саври тје пралес? Хо жандеј шовшон на свајвела, та јазири на свалкердо. На јаври рове сасле су те на свајвел? Јо? Кодо манге сасле дејвле сарго те на свајвел тјо прал? Кеца ви масуни чоррисал? Ај во уруджија сам да туле дејвле сканди кана да сала сам да ишпити кана мере сас, кана тасу сас. Тај ровела сам да ту. Тај туки вани слеске у нас вали мого те на твало тал. Јо, тај о чорро нас вали мо каме сте аллес, кодо ворби споливе, ај најлесна је се свунто не дејвлеске. Најлес, но тај со капи дејали запирел, но ај каде игна свајло геирел, со теке раз. Шун храпунка, деја ме пача. Мај буд мале ја ме анде, ќо мој. Мале те ке здинав, хо те ворби ти упини, а ке лажам мака да лестар. Ме лажам мака да лестар, те на ворби ти упини, а храпунка. Хо те на жанели си иле шолума. Пар туке, шун дал со пендем туке. Тај те на те харас, ко дјеј с храпунка, те на деса, а ме пача. Те на ме ја пабаро упрејту. Ме ме ја англас вун то дел. Со годи ат кози сма. Тај со годи кива нисманге. Лес вун то не дей влестар. Те на ме ја пабаро упрејту. Те чи каде и чи халгати и тоа свун то дел тај свун то марија. Ке масу нисал босорка сал. Чи сал ферите ат козис. Фериле раки тај о чорри мојан де ќо муј. Но азиро свун то дел на свајарел ту. Жанес, ке цабе манушес на свајарел, ку годи аат кози, ме игви песке пралоурен, песке мај пашен. Жанес, но када леса у кончинам му роливе ромале одел те жути, ту ме тај најсарав, ту менге ка авилан опре. Сенди, соски ринкерес, гейри бари мила сал, ви ту те мерав. Ви ту скиринкерес, ви ту скиринкерес, сенди, јо, ви ту скиринкерес, камез ви парту те ворбинав. Камез ви парту, де чи ворбина парту, федер ме каван де иман де са. Ке ме чисим ке ца ви плушчица. Чисим ме, тај чисим дрбна. Тај те хохав керав, тај те керав. Жанез? Ден ма пача, жути ту мо свунто де лоро. Ден ма пача, ке ме чилем ту мендар канчи, ме ничи ме чилем ту мендар канчи. Ден ма пача, храпунка тај маха мин ма анде, маха мин ма анде. Тај запрве храпунка, кодола свунтоња Марија, чакин дасту тарчо прал, шеле зера дасту прелате. Ша ја била ласкана кица висала сте пенес, још кој му рече, кодола Марија давту, давту. Ќе шеле зера пал пале. Деман чи халан дей ту менде грижа. Тај пар манде храпуња. Шукарес. Теле ранде ту. Тај бешту ке теле. Бешту ке теле храпуња. Бешту ке теле. Подел мангафту тај пимарија. Бешту ке теле мандар. Ке ин ке мишто чи жане скосим. Ка натрубујте хојајва в храпуња. Мекли дниво сим. Хачарес ту, ме клидниво сим. Але шукарес де ту пача парманде. Парма де ту пача. Шундал со пендем туке. Тајте на деса ту пача, храпуња парма. Мерав сар му родат со мулас, хертелен мулас му родат. На анди кангери пабару ме меја прејтуте. Шундал со пенав туке. Но када леса укончинам му роливе, освен то дел те жути, ту ме тај најсарав интергоне дива кунге, ка авилан пе му роливе. О дел те жути, ту ме.